A nemoj se smijati, daj mi neko igrača, se zva koga, brate, šta je? A čekaj, iz te generacije, ne nismo zvali Šimića, o njega zva. Darija Šimića, možda Ne, onaj Josip šta igrao napad, brat. Da, brate, budi ozbiljan, ono. Okej. Ovo je ozbiljna emisija, jesi normalno. Čekaj, u obrani Goran Jurić je bio, ne? Goca. Goca je dobar, moga bi on. Znaš da ti ovo slušao Metaliku prije utakmice, ali treba mi neko jače ime malo, znaš. A šta su jače, Maiden i Peppers i šta? Pa igrača bogati. A igrača. Ej. A dobro onda, Šuker ništa. Bokšić bi mogao, Bokšić je kraj meni. Šuker ništa, ali tako? Bokšić, kad bi on pristao, to bi bilo ludilo, brate. Šuker, čuva si me, ništa ne. Čuja sam te, znam da sam te čuja. Čekaj, Jarni, njega nismo zvali. Može Jarni, dobar je Jarni. Ali mi treba neko s jačom karijerom. Šta jačom karijerom bio u Reala i Juventusa, evo kad... A di još igra, šta? A Las Palmas, okej, Betis, ali Real i Juventus ti kada, ništa, jel? Dobro, aj livo krilo Jarni, zovi Jarni, aj. Sjebate, Real i Juventus, okej. Ko nema ko zovi Jarnija, to je to, aj. 13 liga prvaka. Zovi Jarnija, reka sam, aj, zovi Jarnija i kvita, aj. Koji liga? Dobra večer, kaj, dobrodošli u još jedan denin, ovi retro perspektivu Eura gdje smo mi do sad bili i mi igrači. Sada je na redu jedan kobni Euro na koji se nismo klasificirali, to je bilo u Beneluxu i Nizozemskoj 2000-te. Pa nismo išli, To nemoj pila, nismo išli na ti Euro, mislim mi jesmo, oni nisu, Zato je sa mnom večeras ovdje legenda, brate, pozdrav. Ali živa legenda. Živa legenda, tako je, normalno brate, viš. Livi bek, sinonim za livog beka Robert Jarni, znači kad kažeš livi bek to je Robert Jarni, jel tako? Pa ne bi se složio s vama. Zašto ne, šta je? Igrao sam i lijevo krilo. A liva noga je tako, to sam mislio, jedino ta, desna je zaučio autobus. To se slaže, vidiš koji je kralj. Ali evo sad ću ja odmah početi, ja te volim drit u glavu, ja te nisam kao vi gori na televiziji. Ja volim malo više s leđa, ali dobro, nema veze. Kad ti daješ te njima, ove prijatelji, razumim sve to u balonu, znači ovako, jel ti znaš koju si ti štetu napravio? Ne znam koju štetu. A stari, postavlja si takve standarde da niko više u reprezentaciji nije sa livog krila centrira, centar šut nakon tebe. Imaj. A šta Strinić protiv Italije, brate, balon mu prošla priko noge, jel tako, ono, daj Mandžukiću, ka smrtno neprijatelju mu je da balon, nemoj zajebavati. Pa i to treba znat. Stari, sričan da Mandžukić glavo ide tamo da niko neće nogom, taj vrata otvara glavo, ja mislim, evo, jel tako? A šta nije, sam dobro rekao, evo, Evo, za početak, znači tvoja karijera je bila hrvatska reprezentacija, Hajduk, Juve, Real, Bari, Las Palmas, teška romantika, jel tako? Sad čuja, jel tako? Sad čuja, u to vrijeme kad ste igra bija ovi Brazilac, jel on bija livi bek, ovi Di Carlos, on je bija dobar isto, jel tako? Je. Ja sam igrao ispred njega, on iza mene. To je, da tebi čuva leđa, ti si igra naprijed, to ću čut, vidiš stari. Roberto Carlos, ne znaš ime njegov igrača. Pa jesam rekao Carlos? Roberto Carlos. Pa da sam Čiro, pa ne znam imena igrača. A nije htio reći da se ne zabuni jer ja sam isto Robert, pa onda. Eto, vidiš, to i znam, evo pila stari. Ako on uleti još jednom, probit ću ga nogom ozbiljno. Evo, znači idu te bolne kvalifikacije na koje se mi nismo klasificirali. Znači, za Benelux i Nizozemsku 2000-te, sad što odmah reći na početku. Ja razumijem, to ti isto kao bili ste treći u Francuskoj, jel tako? Da. I onda se niste klasificirali, nije tad ni Švedska koja je bila treća, ni Turska, to ti je običaj. Biće se vama nije dalo, igra ovo ono, ja to razumijem, to je isto kao ima žensku, počne tek veza, jel tako? 15-20 dana, sve ludilo, a nakon toga počneš čiri okolo. Nemoj čovjeka s osobnim traumama maltretira, molim te. Nisu to moje traume, ala njega to. Pa to mi je prijatelj, ja šta ga zna, nema upada sve. Idemo, znači, evo ja bi ti tija pokazao odmah, znači u kvalifikacijama 3 utakmice gdje bilo je oprosti ovi je. Znači, Irska i Jugoslavija. Prvo je bio s Irske ribarima u gostima, tako, debakl protiv Irske. Nešto mi neće ovdje, šta je ovo? Mišel Makin. Aha. Vidite, moj tehničar, on ti sve zna stari, ako šta treba, on ti sredi, evo. Evo moj Roberte, znači ako te nije problem, prva utakmica ti irski ribari, ono što se kaže, ragbijaši, 2-0, debakl, prva situacija, penal, ti
i ja mislim Kruno Jučić skrivili, jel tako? Evo vidiš. Je. E vidi, zašto si ti njemu pomaga kod penala, on je to mogao sam. Nisam, ja sam ga samo načeo, on ga dovršio. To je to, ja od tebe to nisam očekivao, kužiš. A neko mora načeti, jel tako? Neko mora biti prvi. Tako, ali Kruno voli davi ljude, znaš. To, znaš šta misli, Pa to se od njega očekiva. Jel tako? I onda taj drugi gol, oni brat stariji, Kennedy, znači braća Kennedy su nas ubili to. Nisu Kennedy braća Keane, nisu ni braća. A jesu kako nisu? A Roy i Robbie Keane nisu, brat, 20 godina razliku. Je li on njega zagrija nakon utakmice i rekao my brother? Ma nije, to je na... A šta po tvojoj logici onda Robert i Kovač isto nisu braća, jel tako? Pogledaj ti budale, evo ne pita Robija, evo Robije bija, jesu oni braća te i ovi? Ja mislim da jesu. Eto vidiš, eto i čovjek ti upravo spasija život, eto vidiš, i zafali sa čovjeku, Hvala Robi. Znači, prošlo je to 2:0, ajde malo prvi mačići u uvodu šta se kaže. Prnili u Čabar šta se kaže, utakmica s Makedonijom sljedeća, jel tako, 1:1 u Skoplju. Je. I sad ne znam koja je to Makedonija, zapadna, istočna, koja je to, nemam pojma. Sjeverna. Ja mislim da sjeverna. Južna Grčkoj, dobro je rekao, znači ta sjeverozapadna, ali pogledaj ti ta imena, Stavrevski, Pavlevski, Lavrevski. I još ovi Šakiri je tu igra, brat ovi je reprezentacija promijenija. Je to brat od ove Šakire? Nije, brate. Ne, pitam, ne znam, samo pitam. Nije ovi Šakiri šta ti je poslije da je vridio, a ostavi Makedoniju, ne bi išao u Švicarsku. Ajme, nije taj, nema veze, ajde dalje, ajde. Ima 50 godina čovjek, nije Jordan Šakiri. Dobro, okej, aj nećemo ni to. Onda Malta 4:1. Tu se sjećam ja stadiona Takali na Malti, tad još bio u betonu, nije ti bilo katrivi, znaš. Znao šta ja mislim, Tako, kuršuz, znaš, vidite, da, i on stari, neka, samo jako, Ovdje se stari među svojima, znači, samo šta god treba, ja te riješi, ne trese ništa, I onda ide ta prva utakmica, gostovanje na Marakani, Paka, brate, to se sigurno sjećaš. To smo igrali protiv. Nije bio Pako. Nije, ali ona... Mrak, mrkli mrak. Je, a sad ću ti reći zašto, jel tako, Jugoslavija. Navodnici su dva, Jugoslavija, znači, Jugoslavija i reci mi atmosfera prije utakmice, Čiro vas je vodio još tada, jel tako? Još uvijek, da, napaljena maksimalno. A reci mi, jeste se tresle gaće, Marakana, šta će biti ovo, Ne. Navijače, nisu, jel? Nema. Navikli smo. Navikli ste, super. I na gore. A ne znam na šta misli sad, ali ja znam, ali neću, ne smijem reći. Reći ti poslije emisije. Može, super. Znači ovako, evo ti jedna istinita priča, mi navijači nismo mogli ići na to. Ali smo išli ja, Grle i Deba. Deba ti je bio nama stručnjak, riješio je pasoše. I onda nam je riješio lažna imena, znaš. A znaš kao smo ti uzimali imena, imali ti taj njihov imenik. I onda smo birali imena, ja sam ti bija Nemanja, Grle je bija Risto, a znaš kao se Deba zva. Zašto si ti manji od njih bio? Ne, nisam bija, Nemanja ime njihov. Pardon, dobro, Nemanja njihov. Zajebaj o mene. Znači, a Deba ti izabra ime, iz imenika, i kao se zva lik. Čmarivoje. Ali ozbiljno. A ne izmišljam, stvarno ima ime Čmarivoje, kužiš. To je bilo pasoš, Je, i onda sam vidio, znači 0:0, prvo imali su oni priliku, ja mislim da je bio oni... Prosti je. Mihajlović, ne znam ko, onda ovi naš broj 9, on ništa sriće uvijek ima da zabi gol. Ja sam vidio, brate, neće ovo dobro, Čiro je već loš u taktici. Šta vama govorio prije utakmice, bit će motivira vas, jel? Ma, kao i uvijek, naravno. Najbolji ste na svijetu te šeme, jel? Uvijek to. I najbolji motivator je. Bez daljnjega, je. A to najbolji, znaš kome još govori? To je govorio o Muru kad je trenira doli i Vardar Skoplje. I Prištinu, i Vardar i Prištinu to govori. Ali je tu utakmicu spasio Joe Šimunić. Joe Šimunić, jel? Šta je napravio, brate? Ne, to je Suleman. A to je postoje, to je traumatologija Suleman, to je za okolicima završio, misliš da sam lud. A nisam ti ja kao vidim tvoj gore na televiziji, ja razumijem, ja znam kad ti pričaš s ovima tvoji ovi balogi, ti kad kažeš 4-4-2, ovi blene u tebe, ovi misle da je to pozivni broj, za Zimbabwe, 4-4-2, kužiš. Ali evo ti sad istina, znači ja sam vidio prvo poluvrijeme, neće ovo dobro govori, ja Grli stari, ovo treba nekako riješiti. I onda sad još sićam iz ove njihove Jugo lige, ulaz F, dole je bila razvodna kutija i onda smo mi došli dole, ja sam ovo njihovo pivom to prolija,
stari u 10 sekundi, 2 kvarta stadion, ništa nema struje, sve crkle. Ja. Tako da sam isto malo zaslužan za ti bud, ali nije da se falim, ali nema veze. Svaka čast. Svaka čast. Pa istina je, vi njega, mene je čak zvao ovi njihov glavni, ovi, kao se zove, ovo mene zvao i reka, alo Dena, sve 5, a možeš promijeniti jednu stvar, a ja ne mogu laga, brate, na. Reka, aj molim te reci da nije bila srpska piva, nego ovo istarsko vino, istina, brate, ono, Je li bilo izvinjavanja poslije, jel? Pa naravno da se izvinija čovjek, Najbitnija utakmica tih kvalifikacija, protiv šta puno pričam, ali ja ti ovi inače volim ovim podnirat ljude, davati te informacije šta niko ne zna. Jugoslavija, Maksimir. Pozicija je bila dobra prije te utakmice, ako se sjećaš, Irska isto u Zagrebu. 1-0, kako je pa gol. A gol kako je pa? Da je Robi Kovač htio dati meni loptu koju onda sam igrao beka i htio mi je dodati loptu. Ja mu kaže, daj nemoj meni, štaš meni davati loptu, nabije gore. Čovjek je nabije gore i Šukera pogodila u kopačku i išla u gol. To ovi broj 9, jel? Znaš šta, balon bi, evo neka pogleda ljudi ovim milenijom, ova dica šta ne znaju. Pogledajte snimku, znači Robert Kovač bi dao gol 100%, nego ga ovi broj 9 igra samo da se njemu pripiše, jer tako? A istina, brata, nisam Je. Pa to ti govorim, Ali ti ja sam... Molim? Jugoslavija. Jugoslavija, znači zadnja utakmica Jugoslavija, mi smo se isto pripremali, bili smo spremni za njih. Jednom je malo diga žice prije utakmice, ovi Savićević, brate, jesi ja šta ono priča, ustaš krbava, A stari, ba meni nego kome, ja prolazim, nisam dobro čuo, da sam dobro čuo šta je rekao, ne bi tako završio oni, znači ovi utakmica počela, Bokšić da gol 1-0, jel tako? Da. I onda ovi njihov Mihajlović isto kao i tvoj Di Carlos iz Reala, 2-1 stari, srića njegova šta mu Ante Miše nije bija tu. Jel tako? A dobro, pa oni se znaju, prijatelji su. Pa jesu stari. Pa baš to prijatelj, znači 10 godina nakon tome čovjek razočara, Štimac njemu šalje keksa, ovi njemu kavu, stari umjesto da se iz cipelare ispličaju ka pravi muškarce, ovi njemu kavu šalje. Pa tu kekse mu ne bi poslao ovi naš Rakitić, šta je dobar ka kruv, one svoje kekse mu ne bi poslao, jel tako brate ali dobro evo, a znači 1-0, 1-2, kraj prvog poluvremena, ostavili ste muda na terenu. Neki. Prosti nisam ti, ako ti to ovi, evo možemo sad pogledati, znači tu istu scenu. Mirković i ti, kraj poluvremena, evo ova scena, uvatija, znači, cojones, na španjolski cojones. Vi zna ja španjolski, brate, naučio sam nešto. Reci mi sad, on je dobija crveni karton, ono što zanima mene, to zanima sve, nikad nije, rekla se istina, a Prosinečki je priznao da mu je balon priko noge Jamajka prišla. Jesi ti to odglumija, isprovocira crveni ili on stvarno tebe ima fetiš pa uvati šta je tu bio? Isprovocira je on prvo faul jer se bacio, a drugo uhvatio. Uhvatio, a jesi ti malo kao odglumija, jesi zna tog suca Španjolca možda? Pa znao sam jer mi je sudio, više puta mi je sudio, ali ko je tog trenutka razmišlja o sucu? Dogodila se nezgoda i... Znači, isprovociraš... Ali na sreću, imao sam djecu već prije, sve pet. Aj, dobro je, da nisam spomenuo, onda bi ja ispad debil. Nisam, ako sam ispad dobar. Sam ispad dobar, brate. Fantastičan. Drago ti je, to volim. Dobro, onda znači, eto, mi smo poslije odmah počeli, Stanić, oni mali, jel tako? 2-2, stari, ja sam mislio igrač viče, sad će biti punjenje, 5-6-0. I šta se dogodi? Čiro vodi Josipa Šimića, znači drugo poluvrijeme, oni crveni karton, mi Josip Šimić, oba dvoje imamo igrača manje, jel tako? A šta? 2-2 ideš kući. Na kraju je tako ispalo. Tako je, Mare i Kate, ovi put ništa, jel tako? Niko nije piva. Eto, mi smo onda nakon toga morali otići, šteta šta vi niste išli s nama stari, mi smo se obećali, već dogovorili, reći da smo kukavica ako ne dođemo, morat smo ići na ti euro. Reci ti meni, jesi ti barem gleda onda ta Euro, Benelux, Nizozemska, 2000, se gleda iti jednu utakmicu, ili se dalo, nije dalo? Ma jesam, pogledao sam koju, ali... Ne se sjećaš koje, nešto prokomentirati? Teško, jako teško. Samo znam da su Francuzi bili naporni dosta. Oni s rupom na glavi, oni ti dan, ja sam ti mora ići, bila je najbolja utakmica, bija sam uživo na njoj ova Engleska, Njemačka. Na stadionu bio? Je li? Je. Ne na stadionu, u metrou doli gdje je bilo. Brate, 10.000 Engleza protiv 8.000 Švaba. Znaš šta je napravio? Znaš ko mi je najbolji igrač bija? Helmut Mali, ovi iz istočne Njemačke, iz Rostoka.
A ovi njihov razbijač, mali jaka, biki, taktičar ti je dobar, je. Uvukat je 1000 Engleza u metro, ovi za njim, ovi si pelarili ka, pa se ozbiljno. Jak je. U Ništa. 147 minuti belgijska policija prekrila. Pa pozovi čovjeka ovamo. Da Već je nešto to naučimo. riješeno, vidiš, ovom je A je, onda. jel? Vidiš. A, Ovo je ne znam koji, 4. njemačka liga, ovo je teška romantika, vi stari. Ti istočni Njemci su ti malo zeznuti, znaš, nisu kao i zapadni Oktoberfest, ovo ono, kužiš. Oni su ti puno jači. Jednu stvar, molim te da nauče ovi u HNL-u i sve, kako ti to stari prođeš, centriraš, kako jesi ti to trenirao, učija, kako brate ono? Mi treniramo. te ovako, Ej, najozbiljnije. najozbiljnije može. Znači Krešić Treba je, popijem malo da bude ozbiljan. znači Krešić je ostajao sa mnom nakon treninga i ja bi napravio još jedno 50 do 60 centar šuta. Čovjek nije išao kući ručat, nego je bio sa mnom još sat vremena. Ozbiljno. Da. I da nije bilo toga, vjerojatno ne bi bilo ni te lijeve noge koja je. Evo, prosti, ajmo, zovi Pivarića ovog malo, neka sluša ovo, da čuje. I onda ne bi bilo toga, starije svi, ali to ljudi, znaš šta mene žicira, kad vidi ove današnje, ono, kad nema niko oko njega, on prima balon, trija mu 5 minuti da ga smiri. Prvo smiri balon, digni glavu, kuži, a kamoli kad ti igraš na leđima, ti ideš centrira, stari, onda on diže glavu, to je kasno onda, je tako? Je, tako? nažalost da. I stari, di je bilo, ono, moga se ja balon igrati, ono, da sam bio mlađi, jel tako je, Bitno je da znaš. A znam, brate, znam. Nije kasno, nije. Šta, zvate Pivarić, jel? Je. Šta kaže? Da primotava malo nazad, da nije uvatio. A, brate, a ne možemo reći da ima na YouTube, neka primota on, ima na YouTube, neka... A drago je da se momak interesira, brate, ono. Je, svaka čast. Dobar, aj može, mali se trudi, a znaš šta mi je loše, stari, evo, Pivarić srebro, na svjetskom ti bronca, je život nepošten, brate, jel tako? Kako je ko zaslužio, tako je dobio. A zaslužio si ti puno više, stari moj, ništa. Znači, taj kobni euro u zemlje Beneluxa i Nizozemskoj 2000-te na koji smo mi išli, igrači nisu, nažalost. To je bija livi bek Robert Jarni. Vidimo se sljedeći put opet u Deninoj, ponovit ću sad opet u Deninoj retroperspektivi uz, nemoj se smija brate, uz Karlovačko i među svojima, jel, kao se ne mora pročitati, ne znam kako se to zove. Znači, eto ga, sljedeći put Dena, Euro, Karlovačko, Obrigado, Portugal u Euro. Šta znači obrigado? Obrigado znači ponos na portugalski. Ne. I za ovi put, reci Stripiju, pusti mi slova ovi put, prošli put nisi pustio. Nisi pustio slova prošli put, nisam lud, ej sad hoću slova da mi pustiš, ej. Ej, nek idu slova sad, ej.